igice 17 kuva ku murongo wa 1 turaza turasimba. Haravuga umutwe w'amajambo ngo Dawidi yica Goliyati. Amajana 358 kuri isezerano rya kera. Dawidi yica Goliyati. Haleluya. Hano muri kino gisomo tubona Dawidi ari umusore w'inzobe, umusore akiri muto, umusore w'umuyabaga. Haleluya. Umusore nyine muto atarakwiye kuja mu ntambara. Haleluya. Ariko ubuto bwiwe ntaco bwaribuze imbere y'intambara, kuko yaba mu ntambara y'abana nayo yagiye. Haleluya. Yaraneze ahirahera mu kurwana. Aravuga ngo none jewe nakoze ibikomeye, nishe idubu, ibivaho bikomeye nacishe, narishe intambwe, narishe ingwe, narishe kirikirikiri. Ariko uyu naho arera kuriya, naho angana kuriya, naho afise ibimukurikira, naho afise abamukurikira benshi batagira ukuntu bangana, uyu ategerezwa kugira iki? Gupfa. Haleluya. Dawidi yarafise assurance, yaratahura neza ingwara agira abana nayo iyo ariyo. Aravuga ngo uko biri kose ntegerezwa kugira iki? Kurwana. Reka dusome bumvise amajambo Dawidi avuga, bayashengerana kwa Sawuli. Araheza aramuhamagaza. Dawidi ashitse abarira Sawuli ati, ntihagire uwo arandura umutima. Haleluya. Ngo ntihagire uwo arandura umutima. Jewe umusavyi wawe ndagiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Barishwe cyane rwose. Hano tubona Dawidi amaze kubona neza umwanzi, amaze kubona ibyo akora ibyo arivyo. Haleluya. Ngo baramuhamagaza ibwami, amaze gufata umwanya wo kwigomeka kugira ngo ababikora, ariko avuga ko uwo Mufilisitiya adashobora kunesha na gato. Abantu bavyumvise bagati, hariho umuntu hariya, hariho umwana hariya, ivyo ariko aravuga ntituzi ko bipanze, mugabo avuga adashobora kwica uriya mugabo. Haleluya. Mwaravuga ati muhamagara ati. Dawidi ashitse aravuga ngo ntihagire ubarandura umutima, ntihagire ikikurandura umutima. Haleluya. Ntihagire ikigukura mu nkeke, ntihagire igikorerwa mu gihambaye kurusha ibindi. Haleluya. Ntihagire intambara iza ikwigira kukagarara, kuko itegerezwa guhera. Haleluya. Aho Dawidi yarahagaze niho nawe ushobora guhagarara. Dawidi ashitse abarira Sawuli ati, ntihagire uwo arandura umutima. Jewe umusavyi wawe ndagiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Sawuli yishura Dawidi ati, ntiwoshobora kuja kurwana uwo Mufilisitiya kuko kiri umwana. Haleluya. Ikintu ca mbere caje kumuca intege n'uyu mugabo, aravuga ngo ntiwoshobora kuja kurwana n'uwo Mufilisitiya. Wowe uracyari muto, nta nkomezi ufise, nta taktike militaire wowe ufise, wowe ntushobora kurwana nawe, nivyo ukunda. Hari ivyo utaragira, nta myimenyerezo ya gisirikare urakora, nta bintu bikomeye uragirako, ntiturakubona
igasahura umwagazi w'intama umukuku, twaca tugerekerana nkayikubita nkayiyaka mu kanwa, yampindukirira nkayisumira urusakanwa, nkayikubita nkayica. Olo umuntu yamenyere kubiriki kurwana, yarafise ukuntu yarwana n'ibikoko. None umusavyi wawe ko namaze kwica intambwe, n'igihugu n'uwo mufilisitiya atakebwe azopfa nka kimwe muri ibyo. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.